Ари амҩаҿы азхыҵра апроблема ыҟоижьҭеи 20 шықәса реиҳауп. Аҭыԥантәи анхацәа ражәақәа рыла, есышықәса арзаҳал рыҩуеит аиҳабырахь, рҭагылазаашьа иахәаԥшырц, аха азҵаара ӡбамкәа иаанхоит. Аӡхыҵра имаҷымкәа аԥхасҭа рнаҭахьеит ааигәа инхо ауааԥсыра. Абри ишыжәбо, обшивка ҵаҟанӡа иаман. Аԥхьа ианааи, нас ари шьҭа иҟаҳҵо ҳамч ақәхаӡом, зегьы амҳхырҭ ҳҳәан, ҳалаган, ишыжәбо еиԥш, абри акамень аахәаны, абраанӡа иаҭаны иҟаҳҵеит. Ари адиван уи шьҭа акгьы иаԥсаӡам, название, что просто абас ҳақәтәоуп, еиҵыхны ауаҩы дықәиартә еиԥш иҟаӡам. Ҳаҩны маҭәа абри актәи аетаж иаажәбо рызегьы акгьы иаԥсаӡамкәан иааԥхасҭахеит, ателевизор аашәахәаԥш, аполоскақәа иану акгьы иаԥсаӡам. Аҳәара ҟаҳҵоит, аӡ ҳааигәара имааиуа ҟарҵа. Анхацәа ражәақәа рыла, иахьа ақәа хымкәар, аӡы аҩаӡара шьҭыҵыр алшоит, мышқәак инеиԥынгыланы иауазар, усҟан аӡы аҩнқәа ирыҩналоит, избанзар, иахьцо аҭыԥ амаӡам. Убри аҩыза аҭыԥқәа ыҟоуп, иахьа иаҳа иахьылаҟәу, иаразнак амч аман ауаа ирԥырхагартәуп, первый, актәи аетажқәа полностью ауаа аремонтқәа иҟарҵаз убри зегьы иԥхасҭахоит, аҩны иузышьҭыхуам, апроблемас убыс иҟоуп. Ахозяиство хәыҷы иҳамоу зегьы иаман ицеит, уа иаариашеит. Ишақәнаго иааганы иаҳԥырхагамхо убыс иҟаҵатәуп. Шықәсык аԥхьа аӡиас Аӡиаԥшь аӡышьҭра дрыцқьахьан аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсныҟәара ахьчара ахаҭарнакцәа. Уи иалнаршеит аӡхыҵра аанкылара, аха араҟа иҟоуп даҽа уадаҩракгьы. Аӡиас амшын иахьалало аҭыԥ аҟны иқәгылоу амаруга арыцқьара аҭахуп. Ус анакәымха, аӡиас ҩаԥхьа ауаа ирыҵалоит. Необходимо расчистить всё-таки этот баровый нанос в районе порта. Это одна из самых весомых проблем на данный этап. И, соответственно, за любой речкой всегда нужно следить на протяжении всего времени. На сегодняшний день в Абхазии реки не стоят на балансе ни у одной организации, ни в администрации, ни в районных администрациях, скажем так. И, соответственно, нет никакого финансирования на эксплуатацию. Аҭыԥантәи анхацәа рыгәҭынчымра еилкаауп, избанзар, аԥхын ауп ақәыршҩы ӷәӷәақәа анауа. Убри азы дара аҳәара ҟарҵоит рыпроблема иахьаҵгыларц. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.